Pa ub'i' ri K'iche' Mayab' Cholchi', qanan qatat, ajtijab', tijoxelab', k'ama alaq jun rutzil wach alaq. Che we q'ij kamik qaya pa jun tijonik pa uwi' ri qatzij K'iche', che we q'ij kamik are kaqil ri ukab' tijonik, are kaqil jub'iq' pa uwi' ri echb'i'aj, kub'ij pa ri kaxlan tzij pronombres posesivos. Echb'i'aj, pronombres posesivos. Pa K'iche' tzij keb' jupuq uwach we k'ex b'i'aj. Nik'aj kokisaxik are taq ri tzij kamajitaj ruk' uk'u'x tz'ib'. Ri ukab' jupuq are le tzij kamajitaj ruk' wiq tz'ib'. Los pronombres posesivos se dividen en dos grupos, prevocálicos, cuando la palabra inicia con vocal, y preconsonánticos cuando la palabra inicia con consonante. Kaqil jun k'utb'al. Ejemplo, ech b'i'aj ruk' uk'u'x tz'ib'. Pronombres posesivos prevocálicos. Kaqil jun wachib'al jun ak'. Kaqechb'ej pa utukelal en singular. Kaqab'ij wak', awak', ak'la, rak'. Pa uk'iyal en plural qak', iwak', ak'alaq, kak'. Qas kaqilo qachalal waral are taq wa' le k'o le tz'ib' pa q'eq are taq la' ri echb'i'aj are taq la' kokisax ruk' Ri b'i'aj kmajitaj ruk' uk'u'x tz'ib'. Xa rumal kaqil we ak' kmajitaj ruk' uk'u'x tz'ib' rumal la' are taq wa' ri echb'i'aj ko'kisaxik. K'o nik'aj taq tzij chila' chi kmajtaj ruk' uk'u'x tz'ib' xuquje' are taq wa' ri echb'i'aj kokisaxik. Kaqil che we jupuq chik echb'i'aj ruk' wiq tz'ib'. Pronombres posesivos preconsonánticos. Kqil jin laj wachib'al laj tz'ib'. Pa utukelal en singular kaqab'ij nutz'i', atz'i', tz'i'la, utz'i'. Pa uk'iyal en plural qatz'i', itz'i', tz'i'alaq, kitz'i'. Ronojel taq we jupuq chik are taq wa' ri kokisaxik are taq ri tzij ri b'i'aj kmajtaj ruk' wiq tz'ib'. Kaqilo k'o nu, a, u xuquje' k'o le la rech ri qanan qatat kaqab'ij la chke. Xuquje' pa uk'iyal k'o qa, i, ki xuquje' kaqab'ij alaq. Ukojik pa jun tz'aqat chomanik. Kub'ij chi xopan ri nutat pa le ja. Xb'e ri atz'i' pa le taq'aj. Xok ri wak' pa rachoch. Qanan qatat iwir xyo'panik. Xb'e ri qatz'i' ruk' ri qati't. Xok ri iwimul pa ri ujul. Kaqil chupam taq we tz'aqat chomanik k'o le echb'i'aj. Are le k'o pa kaq. Ri ralaxik ri ali Xkik. Nimalaj kipetik ri ralaxik ri ali Xkik, xa rumal sib'alaj kik'amom kib'. Ri ali Xkik e k'o uxib' uxib'al, keb' qachalal, alitom. Konojel keb'e pa tijob'al. Ri ratz keb'e chik pa nim tijob'al. Ronojel taq wuqq'ij kikimulij kib' pa ri kachoch rech kikib'an jun nim wa'im junam. Ri ali Ixkik k'o jun laj patz utz'i', xom xuquje' sib'alaj k'a'n. Are taq ke'opan ri uk'ulja, utz kikil ri laj tz'i', saq ruk' q'eq rij. Sib'alaj kki'kot ri ali Ixkik rumal je'l ub'anom ri uk'aslemal. Xuquje' chupam we chomab'al k'o le echb'i'aj. Xa k'u jela' rajwaxik kaqab'an jun qachomanem keqakoj taq le echb'i'aj xane lo k'o mul man qeta'm taj jawi k'o wa' ri echb'i'aj. Chaqatz'ib'aj b'a jun qech chik xuquje' kaqitzukuj, kaqajuch' uxe', kaqatz'aj che ruk' jun tz'ib' chik le echb'i'aj. Are wa' jun chak patan qaya kanoq chech alaq rech xuquje' riq alaq quk' ri ukojik taq ri echb'i'aj pa jun chomanem, pa jun no'jib'al. Sib'alaj k'amo chech alaq chech utatb'exik we laj tijonik.